Ibiẹka na khian kha iran ma dẹghe mwẹ. Vbe imẹ gberra iran, ibiẹka na ma tuọ mwẹ. Imẹ kherhe egbe a, ne iran ma na dẹghe mwẹ. Wa ghe ne ovbi ogue, ẹ i ibiẹka na ma na tuọ mwẹ. Iran zọ nẹ mwẹ igho. Abi iran ghe ghe I mwẹ ọmọ? Ọ siẹ ne ima na tuọ mwẹ. Erha iran vbe iye iran, ọ tama iran wẹ iran gha miẹn mwẹ, ne iran ghẹ tuọ mwẹ. Hai! Iran zẹ ovbi ogue, iran zẹ ovbi ogue, ọ zẹ ma tuọ mwẹ. Wa họn okporo, wa ma tuọ mwẹ. Ọ da mwẹ gbe. Ya lọ uwa sẹrriọ, erha uwa. Kpẹmọ, kpẹmọ. Ẹkẹkẹ. Akọkọ. Ẹhiẹn do. Uhunmwu na gie uwa, wa ma rẹn ẹtin ruẹ, ẹgẹgẹ diguẹ. Uwa miẹn, iwẹ ne uwa ya lọghọ oko ni, ọ ye gbe, ọ ye gọlọ. Ọ lọghọ uwa rẹ. Ẹ? Asọn na, I gha tuẹ mwẹ lele uwa. I te kpa mwẹ vbe erha na rua. Ọmọ gẹdẹ vbe ivbi ẹre nọ. Iran gu mwẹ wan mẹ, iran gu mwẹ hẹn wẹ. Ne a ya viọ iran lẹ mwa, erha iran kpokpo mwẹ vbe emwa. Iran wu iran ya tọ. Ẹzọ! Ẹzọ! Ukpokpo! Ẹgẹgẹ! Atọ ne iran. Ọ ya mwẹ tama uwa dẹrọ. Ghẹ emọ hia, a rhie emwi na nẹ ẹre. Ọkaka! Ọgbobọ gbonu. Ọmọ ya sunu hẹ, ọ mẹ ha ukpa, ọ ya sunu hẹ. Iye, I wu. Ma wu. Ọgọ mwẹ gbo. I ma lele awẹ o. Iye mwẹ. Dagba ni ghi yo, egbe ya balọ mwẹ. Egbe balọ mwẹ. Iye mwẹ. Agbo wa sẹtin zẹ mu ẹyi ma vbe nian na. Do ghe ọtan ni koko, ni te ya ku. Osanobua ọlọghan ne ọ zọ ẹvbo ẹwọrẹ mini kpọ. Ọkpa gie fi ogie zẹ fian mẹ wọn. Fian mẹ wọn. Ọsẹ, ọsẹ, uwẹ mwẹ VP. Hàn? Dẹdẹ u ke hospital rre emwa na. Hàn? Ọdiọn, a rha gbọn rre sẹ do gba emwi nọ. Ẹ nọ, ẹ nọ. Ẹ ọmọ a rhie agbọn a. Ẹwẹ. Ewu. Iye mwẹ o. Uwẹ mwẹ VP. Ẹ, emẹ a. mẹ oke ne ọ mu ẹkẹ gbe mwẹ wẹ. Ẹmwata. Epa. Ne uwẹ na viẹ vbenian na, de ne uwẹ ni yi ma ru, de ne uwẹ nọ ru. Ẹwọ keke na ọ rhiọ orhiọn nẹ. Epa, lahọ Ọnise, lahọ. Ne u si orhiọn koko, lahọ. Epa. Iye. Wa si orhiọn koko. Iran wẹ evba mẹ miẹn vbe agbọn, mẹ khian sẹ evba kẹkan. Evba ye na o, I khian sẹ evba nẹ, iran miẹn mẹ ra o. Iu. Wa ghi so. Ọmọ ne ọ kẹ ne ọ mu ẹkẹ gbe imẹ wẹ, ẹ agbọn wa sẹtin sẹ mu ẹn yi ma vbenian na. Ọsẹ, brother, ọsẹ, ọsẹ, brother. Erriọ agbọn ye. Sister, ọsẹ. Emeha. Osanobua ne ọ rhie mẹ, ọ vbe rhie. Iye mwẹ. Ọghe mẹ ọkpa na, imẹ vbe gbọn na vbe agbọn dẹ, emwi rre ototọ ẹre. Ovbi iye mwẹ, u kha vberriọ. Emọ na ma khuọnmwi. Uwu na, mẹ yayi ghe te ọ rhua o. Ma ni khian ma na, ma gha gualọ uwu ma miẹn. A ki ne erhan ne ọ wu, ne ọ ma wu na yan nabọ. Yan nabọ kua, yan nabọ kua. Ha? Wa ghi so, brother, sister, wa ghi so. Mẹ khian sẹtin gbẹgbe, mẹ khian kpa, wẹ ukhunmwu ni a gha kota kota, I ma he rhie ọghomwẹ. Ẹmwata nọ, egbe ma ka vbe rran wẹ. Ọ gha rre owẹ vbe akhuẹ, I gha egbe dọlọ rre, I do miẹn uwa. La wa ghi so, iye, la wa gualọ evba ọ fi gbọn rhie nẹ. Nọ, la brother, ọ ma kpẹ nuẹ kẹ, ọ ta e BP wẹ nẹ egbe do. Mẹ ghi gun ẹmwẹ arọkpa, wa khian gha ghọghọ ẹsẹ. Kẹ ghi viẹ, u gha ye viẹ ọvbehe, u gha viẹ ọvbehe. Osa rhie ọmọ rre, Osa vbe rhie, u gha viẹ ọvbehe. Mẹ ma tama uwa, mẹ gberra uwa, wa du mẹ, wa na wa ghe wẹ ovbi ogue ẹre khin. Ọ wa miẹn rẹn nian. Ovbi ya na koko vba o. Ovbi ya na.